Абон нӕ студийы уазӕг у нӕ республикӕйы адӕмон артист Мамсыраты Тасолтан. Бузныг дын, ацы изӕр махимӕ кӕй ӕрвитыс, уый тыххӕй. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нӕ абоны равдысты уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты сылгоймӕгты уарзондӕр зарӕг Дидинӕгмӕ. Дидинӕг куы ракӕлы, уӕд сылгоймаджы зӕрдӕ байдзаг вӕййы алыхуызӕн ӕнкъарӕнтӕй. Дӕхи зӕрдӕйы та цавӕр бынат ахсы ацы зарӕг? Ердын афтӕ куы зӕгъон, ницы ахсы, зӕгъгӕ, уӕд ӕгады ныхас уыдзӕни. Куыннӕ у рӕсугъд зарӕг у, хуымӕтӕг, тынг хуымӕтӕг зарӕг. Ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тынгдӕр уымӕн цӕуы. Ысхъиуд ныхӕстӕ дзы нӕй, алы ныхас дӕр дзы, мӕнӕ цыма йӕ ӕцӕг дидинӕджы куыд и, мӕ уырзтӕй йӕ агуырдтон, зӕгъгӕ, раст афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, агуырдта алы ныхас дӕр Гиго Цӕгӕрат. Куы йӕ фыста, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ адӕмы зӕрдӕмӕ афтӕ тынг кӕм фӕцыди, уым мӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕхъуыды кодтон ӕмӕ зӕгъын, дзы уагӕр цы ссардтой. Фӕлӕ куы ахъуыды кӕнай, уӕд йӕ уаг, йӕ арӕзт, йӕ хъуыды цыдӕр фӕлмӕн сты иууылдӕр, зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Йӕ мелоди, уӕлдайдӕр Булаты цагъд, уый абоны фӕндыримӕ фыст куы рцыдаид, ӕвӕццӕгӕн, уӕд ӕндӕр хуызы уыдаид. Фӕлӕ уӕды фӕндырӕн та йӕ хъӕр ӕндӕр уыди, рӕсугъддӕр. Ницы ис рӕсугъддӕр дидинӕгӕй царды хай-хай. Дидинӕг йӕ фӕндыр, йӕ суадонмӕ зардӕн хай. Дидинӕджы сыфтӕ сӕуонӕртӕх нуазынц ай-хай. Сӕуӕхсиды тынты ӕрвылрайсом хъазынц Дидинджытӕ уарзыс, чызгай, уый куы зыдтон, хай-хай, дӕуӕн сӕ мӕ уырзӕй ӕсгаргӕ ӕртыдтон, хай. Дидинджыты сыфты ӕз федтон дӕ худын, хай-хай, фӕкӕс сӕм ӕнусмӕ, тӕхуды, тӕхуды, хай.